de poésie. Donc on a publié 3 textes pour l'instant. Ce bruit que fait vivre de Nick Lovens-Francin qui est ici. Recoudre les horizons de Berthony Louis qui est un poète haïtien qui fait pas mal de résidences à travers l'Europe et le monde. Et mon recueil de poèmes qui s'appelle Larmes de lune. Donc là on va être accompagné de Clarence pour vous lire quelques poèmes. Moi, je vais vous lire des poèmes qui sont extraits, 2 poèmes extraits de Larmes de lune et après 2 poèmes en rapport avec le thème du salon Enfance et liberté. Nous voguons vers une terre où le figuier chante ses fleurs sous le gond d'un printemps lisse. Nous voguons vers une terre où les vers sont mis dans des rimes de bois, à l'ombre d'une brise de mer. Nous voguons vers une terre où la soie s'étend pour recouvrir les trottoirs, où des lunes de jasmin et de safran chanteront avec le prélude de l'égarement d'un arbre, où des tendres poèmes épongent nos yeux d'espoir avec la symphonie d'un soleil. Que la voix de ce pays monte à mes genoux comme un vent lassé de la brutalité des hommes. Que le drapeau de ce pays flotte à l'épaule d'un soir d'été le long de l'azur de nos corps emmitouflés. Sois songe pour habiter un département, rire pour s'égarer dans l'une de ces rues. Nous voguons vers une terre où nos rêves bleutés s'égouttent peu à peu, comme les étoiles du plafond du ciel. Un poème à présent pour vous emmener à Damas. Ô Damas, ma belle endormie, rue humide aux rimes polychromes, jasmin ruisselant sur ton cou matinal, cardamone poudrée sur tes joues corolles, pistache émiettée sur tes lèvres. Ô Damas, ma belle endormie, aux 1000 délices noyées de brume, aux 1000 supplices perdus en lune. Quand il m'arrive de me perdre dans tes artères fleuries, avec comme unique manteau la saveur du pain chaud, et mes semelles de poussière en guise d'ailes, la trace de mes doigts cherche dans tes quartiers lumineux tes courbes sensuelles d'humanité, doublées par le soleil. Les murmures de ta langue, au goût de miel d'aube. Et, ébahie, ma belle Damas endormie, j'ai vu tes fleurs causer au vent. J'ai vu tes murs questionner le ciel, parfois sombre, parfois clair. Mais de toi, ma belle Damas endormie, ne restera jamais sur mes lèvres l'unique goût voluptueux de tes rêves,
Thème enfance et liberté. Les tentes des camps d'exilés. Les enfants qui jouent dans les tentes ont l'odeur des rêves entre les mains. Ils ramassent les grains de poussière pour les faire voler vers les songes du crépuscule, vers le rire de la nuit, vers le bruissement des étoiles. Les enfants qui jouent dans les tentes ont laissé le goût de l'exil qu'on veut leur tatouer sur la peau. Derrière eux, ils ont oublié les oliviers secs, orphelins de leur terre, et avancent les pieds remplis de certitude vers le lendemain qui les accueille. Les enfants qui jouent dans les tentes ne connaissent pas la notion d'étranger. Le vent est frère, la lune sœur, et la langue qui leur parle saisit les syllabes de l'espoir pour faire entendre leur voix. Les enfants qui jouent dans les tentes ont récupéré le cœur de leurs parents dans les camps d'exilés, pour les couver de tendresse, pour les envelopper de douceur, pour leur faire oublier le seuil de leur maison solitaire. Les enfants qui jouent dans les tentes sourient en permanence au souffle du soleil, car malgré leur innocence, ils ont mystérieusement conscience d'être encore en vie. Alors, ce recueil de poèmes, il s'appelle Celui que fait vivre, c'est le deuxième titre, et de l'Apostrophe édition, et c'est un recueil de poèmes qui regroupe des textes que j'ai écrits de mes 15 à mes 25 ans. Alors, je vais vous lire les 3 poèmes. L'épuisement des petites pierres. Mes yeux se noient dans la soie de l'horizon. La vie tente de travers. Mes rêves des verglas aux pétales de sable sont des graffitis vertigineux sur le revers d'un miroir à relief. Dans la quiétude du temps, je m'érige un espace pour me dissuader du penchant des ruines de cœur et de sourire. Mon sang engrange l'orage et l'éclair, prend acte du feu et de l'étoile. Tonne comme l'encre, brûle les larmes de la fêlure de l'ennui. J'habite un instant de brûlure d'aube, las de tout, un jour je m'en irai, je partirai loin. Loin de ce paysage de malheur, de tous ces regards de glaise, cette pluie de nécropole. Je partirai dans les yeux d'un oiseau, à me perdre dans l'étonnement d'un arbre, dans l'ivresse d'une brise, à m'enivrer des couleurs d'automne, dans le sable des grèves, à me fondre dans l'intensité de l'océan. Sans hésiter ni résister, je me laisserai faufiler dans le champ de la neige, dans l'élan des phalènes, dans la vapeur du goudron, dans le vent, le bruissement des petites pierres, dans le frisson d'un poème, dans le moindre soupçon de clarté ou de rire, dans l'étreinte du fleuve qui gèle l'intérieur. Je me fondrai alors dans toutes ces choses que nous jugeons insignifiantes, dans les traits des pépiments, dans les vibrations des promesses,
dans l'envol de la lumière au-dessus des ombres, entre les colonnes des couleurs de l'arc-en-ciel. Car il suffit d'un rien, d'un tout petit rien pour goûter à la sève de la liberté. Solitude électrique. Dans l'habit vert de la chambre, le temps laisse traîner une espèce de grâce que seul l'appui qui se cache derrière la moire puisse enlever. Les poissons sautent de la baie vitrée, causant le fil des étoiles filantes et la brume sur le plafond. L'été se détache des galettes des lampes, fines dorures, taches brouillard sur les bruyères des lèvres. Ton cœur est cette chambre effilochée, sa chair tendue, de fibres promesses, flammes sur des étreintes, soif. Bourgeon des blessures, il évalue le monde à ses chutes de fleurs et d'orages. Ton cœur est cet espace où chaque objet se lève à la première heure d'amour, mais que le tragique souffle solitude remplit. Où l'espace et le temps ne se courbent qu'au ferme ordre du tournoiement du seul mouvement de ta robe. Dis-moi qui a semé des graines de désert sous tes aisselles. Tes doigts parcourent le temps, passent les pages des jours comme un rêve changeant de fleuve. Voici de la poitrine la provision d'étoiles, se plie le cri qui n'a pas de profondeur, le cri au nul séisme des pages blanches de la langue. Si par les buis de tes poux tu secoues les fenêtres de ma chambre, c'est que tu m'habites par les agrumes de la nuit. Le sel du soufflement fauve entre les volets. Ensuite, ils, tes poux, nichent parmi les meubles, détournent leur sens, tracent une voie fêlure entre les nœuds qui mélangent leur présence. Nous respirons l'instant, moi par la frondaison des murs, et toi par les objets, et l'univers continue d'être le prisonnier de ma chambre. Alors, le dernier poème que je vais lire, ça raconte l'histoire d'un enfant, parce que le thème, voilà, ce sont les enfants. Vent. L'enfant s'assoit sur la terrasse avec un livre à la main. Le premier cri qui traverse le ciel jusqu'à son oreille fait bondir ses poils. Avant le deuxième cri, il n'y a déjà plus rien, il n'y a que la guerre. Il n'y a que les bombes qui surgissent comme des gouttes de pluie. L'enfant court, il fuit ces fusils qui mûrissent la mort sur son village. L'idée qu'il vit encore, qu'il respire, lui pèse sur les épaules. Sa mère est morte, son frère est parti, son père a disparu. Il n'y a plus rien, il n'y a que la guerre, il n'y a que les bombes qui surgissent comme des gouttes de pluie. Voici que l'enfant marche dans la nuit. On pourrait le voir cheminer près de la rivière. Il ne sait pas où il va. Il suit tout simplement les autres, des ombres plaintives. Baigné de lueur de lune, son corps est de l'eau et de sel, ses rêves, le sang répandu sur le long d'une rue. Voici ce petit être qui ne connaissait pas encore hier la définition de la guerre, a le cœur qui brûle pour la paix et la liberté. Il marche, mêlé dans une foulée d'enfants et de vieillards. Cet après-midi, ils ont effacé son horizon avec des éponges de fumée. Son histoire, ils l'ont peinte du pinceau de leur fusil. Ils l'ont façonnée sur son corps, en lettres, en lignes, en courbes, gluantes et sanguinolentes. L'enfant avance. Il s'accroche à l'idée là-bas qu'il trouvera la paix. Il compte ses pas. Il aperçoit un village. L'enfant rit. Il rit de voir la vie, l'horizon qui se redresse. Mais en arrivant, il pleure.
car tout autour il y a toujours la guerre, il y a toujours les bombes qui surgissent comme des gouttes de pluie. L'enfant s'effondre, enfuit sa tête entre ses mains. Tout autour il ne voit que de la haine, il est en colère. Il est en colère contre le ciel, contre lui-même qui a voulu fuir, contre Dieu, contre les hommes. Il en veut à tous ceux qui ne lui ont pas appris la vie, tout comme le fil d'un sourire est aussi fragile que l'aile d'un papillon, qu'on pouvait éteindre un regard en une seconde. Il arrache ses vêtements. L'enfant nu se voit à travers son ombre brisée. Il sent le vent engloutir ses pieds, son épaule, puis sa tête. Il veut s'immerger dans cette douceur. Il veut devenir vent. Il veut devenir vent pour souffler sur les visages, leur apporter le feu qui leur manque pour s'embraser, pour leur apprendre à aimer sans faute de geste. Il veut devenir vent pour essuyer sur les blessures et le sang de son peuple, pour éteindre cette flamme de haine ou d'orgueil qui s'apprête à pousser en nous. Il veut devenir vent pour déraciner l'arbre de la peur, sécher la soif. Il veut devenir vent pour ne pas supporter l'indifférence et la lâcheté des autres. Il veut devenir vent pour qu'il ne reste de lui que soufflement. Une petite voix qui résonne avec les cris et le chaos, qui ira dire que l'enfant n'est pas mort, qu'il a toujours le poing bondi vers le ciel. Il a le vrai sens du mot Père. Alors, on applaudit le musicien qui nous a accompagnés.